Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan gurupor membaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Uottí zedún murubbi ókkol koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Hás gorí yiántu uggwá murubbi sáb more ekkán sual goijjé. Awalan Allah cúkuriya, baade onor cúkuriya murubbi sáb. Hámica nizor koumor uore zulumot de híinolla buli abas tulibálla onor dhoilla hárek zonore Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade Bangladecor maze ehón zennúa hókumot aiccé, ibá de asé Einsong Asuya buli hoó, mane gossó hoi hókumot. Ibá yai tamada. Ibá aijjó ain kanun híbar ántare kiccú no bone. Te ibá yá age zaiyóre bút goríbo, baade Bangladecor maze uggwá hókumot aibó. Te híba ibá ham ín gorí faribó de, ruki faribó de, híba gorí faribó de. Te ibá óilde yai tamada. Ibá yá uddúr gorí faribó. Rifuji kemor maze zin zimmadar ókkol asé, yar agor zalem hókumote zin banai dil, ínore hamottú hótaiyóre zibá Bangladecor armi asé, ítarar ántare zodi Rohingya rifuji ókkolore hefazot goríbolla dedde óile zulum homi zaiboi. Te yián goitté ibáttu pawar maze aá foribó. Te ibá Einsong Asuya, yai tamada. Mane ibá decore sóori de aijjó ibá hono hókumot, ibá aijjó giyan óiyo. Ibá yá age zai bút goríyóre bonibó de ibá, ibá ín gorí faribó de. Tar baade yó kucíc gorír, Allar modot loi incállah bekkúne dua goró, zeddúr fari kucíc gorír. E rifujir maze zin Rohingya rifuji ókkolore, mozlum ókkolore zulum gorér, e zalem ínore rukibálla, ínore gorédde zulumor bodola foijjonto, anjam foijjonto foóñsaibálla incállah kucíc gorír. Báiyain dua goró, murubbi ókkol dua goró. Te eçé mosola óiye de, yar agor zalem hókumot zennúa guzori giyé goi, te beçi ibá, Induni ibá, ibá Indiyar théla loiyóre Bangladecor uore hókum goijjé de Indiyar théla loi. Te Narendra Modir de asé, dhenat boniyóre de asé, ibá Bangladecor maze hókum goijjé de, onora bekkúne zani. Toi Bangladecor maze zin de asé, fulic fiyada ókkol ibár ántare accíl. Ín bekkún ibár ántare. Buijjó né? Bekkún zalem ókkol. Gom manúic táile yó hotá no rosé. Kiyólla ibá óiye de zalem hókumot, Indiyar Hindur hókumotor matahator maze hókumot solaiye de Bangladecor, buijjó né? Te bekkúne ehón hoi faijjé, Bangali báinde hoi faijjé. Bangladece de asé, Bangladecor pablike e zalem híbare duñraiyé. Tóile ei íbaye banail de zalem ókkol, zin zimmadar ókkol dil Rohingya rifujir maze, APBn fulic te loiyóre, fulic fiyada ín de asé, ódode beçi íbaye banai di gil de. Buzón né? Aijjó ítarar átor maze eçé zimmadari asé, kempor maze. Ítarar átor maze zetún fán zimmadari asé, zetún fán Rohingya koumore zulum goríbo. Ar dhahait ókkol zin tuli diye, hítara tuli diye de. Hítarar modot loiyóre zulum gorér de aijjó foijjonto. Tóile ínore rukite uggwá noiya hókumot aá foribó. Buijjó né mor báiyain? Uggwá noiya hókumot aá foribó. Kucíc gorír incállah biiznillah. Allar hañsé dua goró. Hud bohút din miti zaibo goi, zulum beci din no thíke. Zulumor fúañti Allaye sáñt no de, Allaye hókkor sáñt de de. Añára óiye de mozlum. Rohingya koum óiye de mozlum. Mozlum ókkole hát tuli Allar hañsé dua gorér de óile Allaye fothafot kobul goré hoór. Ei hísabe Allar hañsé dua goró, Bangladecor maze uggwá, hé, Rohingya rifuji ókkolore, Rohingya ókkolore fosón goré de, mozlumore fosón goré de, mozlumore sáhara de, zin nelo uggwá hókumot Allaye toriki de, Bangladecor maze dua goró. Ar fura Bangladecore, fura Bangladecor pablik ore hefazot goré de, Bangladecore hefazot goré de, zin nelo uggwá hókumot mumkin aibálla dua goró báiyain. Yar age zibá hókumot accíl, zalem hókumot, íbaye Indiyar théla loiyóre ín bekkún gorí diyé de. Mog bagi, Mog bagire fulli ful sáñt diyóre Bangladecor maze kentonment banai, Bangladecor Bandorbon elakat óite, Rangamati elakat óite, Mog bagi ókkolor dhoóñr dhoóñr kentonment ókkol asé, héçe Mog bagi toiyar goijjé de íba óilde Indiya, goráiye de íba óilde Indiya. E beçi íbare, Indiya hókumote Narendra Modi goráiye de. Ín bekkún Arkan maze zulum ódde, bekkún Arkanor e zulumor zimmadar óilde Indiyar Narendra Modi. Mog bagi, Fog bagi, Bangladecor zalem hókumot dai óilde beçi íba óilde bekkún Narendra Modir hókum loiyóre, order loiyóre ín goijjé de. Tóile Bangladecor kanun yar age zin beçi íbaye goijjé, ín de asé sirif Rohingyare zulum goijjé de no, Bangali ókkolore zulum goijjé íbaye. Hétolla tó íba duniyaittú gozob ói zaga goijjé aijja. Hotá buijjó né? Bangladecóttu Íba de asé gozob zagói, Allar asmani gozob íbar uore nazil óiye. Tóile muúmikká kucíc goró, íbar de asé zettún fán uggúa noiya hókumot aiyóre ain kanun ziín Bangladecór mazé goijjé, ín zettún fán no bodole, refugee kempor hálot ettún no bodolibó. Tar baade yó kucíc gorát así. Íba óilde Dhaktor Yunus sáb, íba óilde bála manúic, íba uggúa dindar manúic, elómdar manúic, buzéde manúic. Hás gorí Rohingya refugeer babote zibáye foóila cúrur mazé abas tuillé, aññí torjoma gorí di, uttú fúno. Foóila cúrur íbar, foóila cúrur wada óilde Rohingya refugee ókkolore hefazot gorón. Aró hoóde de Rohingya refugee ókkolore furafuri hók loi, appiye ówa mani furafuri hók loi Arkanor zominor mazé ende no, hefazotor sañte foóñsai don, íbar foóila nomboror wada yián. Te íbar nizor mukké hoiyé de, onora fúinno, interview diyé de Al Jazirare. Tóile ei hísabe Allah íbare aró mozid toufik douk, añára onora miliyóre íballa dua goijjóm. Muúmikká íba yó de sáñt di, uggúa hókumot, noiya hókumot boniyóre Bangladecór hefazot goré fán, Bangladecór pablikor hefazot goré fán, Rohingya refugee ókkolor hefazot goré fán, Rohingya refugee ókkole tarár Arkanor zominor mazé tarár hók, tarár don zomotti zin dhahañit ókkole hári loi félaiyé, ei zalem ókkole, híinore wafes loiyóre, nizor hók loiyóre, hefazotor sañte Arkanor zominor mazé far gorí di fare de, héndilla uggúa hókumot muúmikká aiyé fán. Allar hañsé dua goró. Rohingya refugee kempor mazé zin zulum ór, iín hud bohud onekkán miti zaibói. Iín dáibolla rasta tuwai no óibo, ekkán hotá yad raikkó, iín luwaibolla zaga no óibo, muúmikká zai. Tarár sogór mazé andóban foijjé, háram háite háite iíne, hé, háram ar de hálalor forók gorí no farer. Iínor mani sogót, nozorot, dilot, kolobor mazé zoñr dóri giyé goi. Étolla iíne nizor moot keéngori óibo yián no dekér. Buijjó né? Iín hud bohud duniyaittú to miti zaibói, mane Arkanor zominottú no, fura duniyaittú miti zaibói, ei zulum gorédde ei dhahañit ókkol iín. Entezar goró, boktor, incállah, biiznillah. Baade Al Jazeera midiyar háwala loiyóre Borma zubanot Naranjara Media hoódde, Naranjara Mediattú ekkán hóbor pablis goijjé. Uottí gom zin hoóde headline mazé leikké de, Bangladecór Japiya Suya Gaunsong hoóde zennor nam Dhaktor Muhammod Yunus sáb. Dhaktor Muhammod Yunus sábor foóila wada óibo de bóle, Bormattú aiccé de Rohingya refugee ókkolor mutallek de asé, íbaye ki hoiyé de yián onora soó, en hoiyóre leikké. Nicottú lekédde Ogostor 19 tarik 2024. Yían nicottú lekédde Bangladecór maze aiccé de Rohingya refugee ókkolore modot sodot gorí zaibou, lagatar modot sodot gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór Japiya Asuya Gaunsong, zennor nam Doktor Muhammod Yunus sáb, íbaye hoiyé, íbar de asé foóila wada óibo de yián, mani foóila wada óibo de Rohingya refugee ókkolore de asé íbaye modot sodot gorí zaibou en hoiyóre geddi piyo gorí, mani wada goríyore Al Jazeera midiyare hoiyé de yián, Al Jazeera midiyattú hóbor yián pablik goijjé de en hoódde. Yían nicottú leikké de Ogostor 18 tarikor din Kulatammagar APHLC ókkolor kuzuli ókkolor muúntu de asé, Doktor Muhammod Yunus sábe ziyán uottú hoiyé hotá yián, e Kulatammagar APHLCr kuzuli ókkolor muúntu hotá yiánore wada goríyore hoiyé de, en hoiyóre leikké de. Ki hoiyé de aró hoór, Rohingya refugee ókkolor mutallek ítarare de asé hána wagaira, ítarattú ziín sásamana ókkol lage, ítarare de asé modot sodot gorí zaibou, ziín mani insánottú zorurot lage de endilla zinis ókkol, tarattú ziín zorurot óiye hána óite loi, mani sehétor babote, mani medikalor babote, iínor zedukkún zorurot ókkol tarattú óiye riya. Iínor bekkín de asé íbaye gorí zaibou, nenga dhaggar de asé modot loiyóre íbaye de asé, yián de asé gorí zaibou, en hoiyóre hoiyé. Te aró nicottú hoódde hondilla, iín modot sodot gorí baade yó e Rohingya refugee ókkolore de asé ítara nizor foidaici zagar maze, Bormar maze ítarare de asé, ítarar lungcóiye, bekkín lungcóiye hoóde ítarare hefazotor sáñte, izzotor sáñte, ar ítarar insánor hók ziyán hári loi félaiyé, yián appiya uwa. Insánor hók ziyán hári loi félaiyé, yián appiya uwa hoóde furafuri hók loiyóre íbaye de asé, e Rohingya refugee ókkolore Bormar maze wafes goríbou hoiyóre, Kulatammagar APHLC ókkolor muúntu wada goríyore hotá yián hoiyé de en hoódde. Toi zará Bamis fori zano, onora forile arekkána kissú fori giyé de híin buzí faribá. Toi hás gorí añí fura Rohingya koumore ekkán hotá hoiyúm de, bazi ókkol aros goijjúm de, Bangladecór zibá yai tamada, Insán Asuya hoiyóre de asé zibá uçí aiccí añárar Doktor Muhammod Yunus sáb, íballa bóli bekkúne dua goríba, Allaye íbar sehétot, íbar háyatot, íbar hamanit, ruzit Allaye borkot de fán, hókkor sáñt de fán. Rohingya refugee ókkolor mutallek íbaye ze hotá hoiyé bazi ókkol, E hotá wada mozin íbaye ham gorí zai fán, ar fura Bangladecóre íbaye hefazot goré fán, ar za asé mozulumoré fosón goré fán, din Islamoré fosón goré fán, Rohingya mozulum ókkolor mutaalek íbaye mate fán, abas tulé fán, íbaye ham goré fán, Rohingya refugee ókkolor hók ókkole zendilla wada gorí hoiyé íbaye, héndilla de asé añára Rohingya refugee ókkolor hók zen añára dhaáñt ókkole, zalem ókkole hári loi félaiyé, iín wafes loiyóre añárar zominot, añárar zomin Arkanor maze añárare wafes foóñsai di fare fán. Dhaktor Yunus sáhabolla dua goríba bazi ókkol, fura Bangladecór pablik ókkol dua goríba, fura Bangladecólla dua goríba. Zalem hókumot zendilla Bangladecót dágiyé goi, héndilla hókumot ar Bangladecór maze no óiye fán. Bangladecóre hefazot goré de héndilla uggwá hókumot Bangladecór maze Allaye foida gorí de fán. Ar Bangladecór Bangali koumoré, Bangali báiyaindóre, Bangali maa boinaindóre fosón goré de, ador muhábbot goré de héndilla uggwá hókumot Bangladecór maze Allaye de asé foida gorí de fán. Rohingya refugee mozulum ókkolore modot sodot goré de, ítarar hókkor mutallek, ítarar asé zedún zorurot ókkol asé, iínor mutallek ham gorí za de héndilla uggwá hókumot Bangladecór maze de asé Allaye de fán. Añára onora bekkúne miliyóre dua goijjum bazi ókkol. Zará kemfor maze ostoro fuçor, ahailla foór 3 dinor de abar kemfor maze zará manúic maror, tuáñra kiyamotor din ki zuab diba de? Iín soó sai, Teknafor maze gura gura baiccól. Ó begairot ókkol, Nomrutor dhaáiyol, Nomrut ar de Ferounor dhaái ókkol, gura gura baiccó ókkolore de zalem ókkole, Buddhist government, ziín Mog bagi asé, Min Aung Hlaingor guruf asé, military loi Mog loi ek óiyore Musolmanore góssara tóssara banai doriyat dhufai dhufai marer. Teknafor nafor doriyat maze sirim masor holla bácoman bácibo hoilde, lobor doribo hoilde. Iín tuáñra iín no dehór. Ebar ekka nam dóri hoiyé na, ARSO name zun kolonki hoiyóre Musolmanore maror, imandarore. Hailla foór loti abar maiyafuaindór nan burha gaat degóice na tuáñra? Keme keme guli fuçódde, Bangladec yián tuáñrar bafor dina dec niki, maar nikka dec niki? Begairot ókkol, córom sára ól. Ze guruf óibo goi, Alekin óileyo goi, ARSO óileyo goi, Islami Mahaz óileyo goi, ze guruf óibo. Ar Bulutun Arkanor ducmon ólore mar goijjé na Mogore. Eçé kemfor maze Aicófulla Hára, Zamtoli, Kemetit, Baluháli, TV tower maze engori maramari gorédde begairot ól. Allah hoiyé de, "أولئك كالأنعام بل هم أضل" hoiyé de, turáttun, turáre goruttún baró hóraf de turáiya. Turáre hóraf bacá de gail diya foré né? Tuáñrar asóle zonom thík nái. Tuáñrar maa baf uddá thík nái de. Zune kemor maze guli fuçaiyóre manúic maitté gólé óra, kessú din age pablik neeliyóre kem mane benizam ói gil goi. 3, 4 din, 5 din, goto sóptar loti abar aiyóre Bormar maze de hozom ói no faré. Murudattú foijjonto cúna loi felaiyé de zalem ól. Ó zalem ókkol, Allah taala zalemor fokké noó, mozlumor fokké. Allah taala dhahaitor fokké noó, dhahati óiye de fiça háiye de ítarar fokké. Gura gura baiccá únor bodolote, maa boinan dhuippé de inor bodolote Arkan azad óibo, óibo incáallah. Arkanor maze Islami jhanda usól óibo, yián añára 100-ot 100-ot biccác goríyum. Kiyá? Allaye imandaror fokké kamiyabi raikké, imandaror fokké Allah cánti raikké, imandarore cánti raikké. Incáallah, e gura gura baiccá ókkolor zuab onoráttu diya foribó. Zedún dhahait asé, únottú diya foribó kiyamotor moidanor din. Zun namdari munafek asé, ostorodari, zun 50 bosór foijjonto dec azad goríbo hoi hoiyóre, Mondu Busidongor maze maror hoi hoi dec azad goríbo hoi, tera moruwore tera mainno, bura foijja tonzim ókkol, Zailla Suri, Lemo Suri, Safol Gara, Tuainga Hára táki táki, tuáñra goru ólor sódoicco zun asó, goru ókkolor matáte zará ham gorór, bidec tháibe de dúnor matáte zará ham gorór, taráre hoóiddi. Tuáñra lacín saáiya, tuáñrattú fet nofuré. Gura fuain bas gorí gorí eredde súri masere fán. Fet nofuré. Ekkena doiya maiya nái tuáñrattún. Kemor mazé bulutun fuçódde, tuáñrar maar nikka dec niki zagaín? Bangladec tuáñrar maar nikka dec. Sína lagai di deikkónne zalem ókkolóttu mukto goijjé dé mozulum ólore. Hoicca fuainde sáttoro óle kemor modorosa fuainde duñro duñro goi ebar. Tuáñrar uore Allar laánot aibó. Kemor mazé zun há háiyore gúnzor, mobailor kunar mazé nengeri gorór, rotar de bol táki, tuáñrar uore Allar laánot aibó, asmanor de zominor laánot aibó, ferestar laánot aibó. Kiyamotor din tuáñra zuab di no faribá. Kemor mazé sorkaror há hé kolofon dór gorí, ezzone ezzone lagalagi gorór, maramari gorór, Bangladecor bodnam gorór, zibáye zaga diyé, e zagar manúic ólore fot átot dóri, baf táki kúilla dháki nisiyaré Arkanor zobinor azadi tuwógoi. Decóttu dec musolman adde musolmanottú azad goijjé dé rokto di. Aziya Mogóttu azad goródde holomor matá di. Kiyamot foijjonto faron nosá begairot ól. Begairotor fuain ól. Maa thík nái, baf thík nái dé tuáñra. Ar noóile kemor mazé guli fuçai fuçaiyóre kengór de guli Mogór buk bera bera mar goijjé na. Iín aná morotfuainor imandar ham. Sáhabaye ekram ókkolor etihas forgói, Kuran hádis forgói. Foijjós uçain, ó moloi ól, moloi mastor ól, foijjós noto manor cóitan eri. Zuúne Kuran hádis foriyóre nomaz un cóitan tura. Turar moto beadob. Nomrut adde Feroun zendilla doc óiye, tuáñraró doc óibo saiyón. Buijjón né? Kemfor mazé hé háiyore Bangladecór beggúne kilip iín fúnile racon bon gorí dibálla ki goró, andolon goró. Racon bon gorí douk. 12 bosór óite, 15 bosór óite mikkar gúno douk. 45 bosór uore mikká gúno douk. Mazé zuún asé unoré racon bon gorí douk. Iín onora meherbani gorí andolon goró. Racon bon gorí douk. Ar bidec báiyain zará asón, zaráttu báiyain ókkol asó, Allaré dhorailé, jahannamor zodi monot táke dé óile, nizor báiyaindóre, nizor fuaindóre Arkanot di feçón. Arkan azad goittó mone óile, éçe di feçón goré, éçe ham gorí laf nái. Burá manúic aijja 70, 75 bosór boyos óiye dé, endilla manúic zodi Arkanor zobinor mazé zodi zongolor bútore táki faredde óile, Saudi Arob imamoti goijjé dé íba zodi táki faredde óile, beçain, hon beçaindor beçain óiyos? Hé? Biçír gorí maille aái zabi goi, biçír gorí maille aái zabi goi. Hé, inne goródde. Fuñza fuñza ostor, ezzonor foti 500 foribó ostor óiya, átiyar. Foóila átiyar de zurai no fare, héçam nái. Iya faiyé de thaimot zogói héçe. Zaiyóre, laçí átor logói héçe, tói ena zoura afe dhoraibó. Halantara afe dhoraibó, ar noóile gauz no óibo né. Gauz óite óite thokkor mari mari, nafot de lal gorí félai diri. Masor adár banai diri. Allah bekkúnore buzí amol goríballai, imani cetona bedanal ham goríballai, Arkanor zobin azad goríballai, Allah beggúnore monzur gorouk. Ar munafek zun asé, unoré Allah taala dóngco gorí felok, dóngco gorí felok. Allahumma amin.